Gooden Morjen, Gott sie, ekj wensch die eenen jesäajenden scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en 2. Tessalonicha 1 Varsch 8. Dee sajcht: Dan woaren dee jestroft woaren, dee von Gott nuscht weeten wellen, un no daut Evangelium vom Harn Jesus nich horchen wellen. Een Maun, dee besocht mol eene Glausfabrikj. Un wiels hee doa dan bie de Däa stunt, wua daut Glaus jegoten wort, säd hee bloos to sikj selfst: "O wee, woo woat daut doch en de Hal sennen?" Un de Maun, waut no dän Owen oppaussen deed, stunt doa een Enjstje auf von un horcht toofällich. Een poa Wäakjen lota wia dis junga Maun en de Kjoakj, un no däm Gottesdeenst fruach hee dän Prädja, auf hee een bät Tiet haud fa am. Un de Prädja säd: "Jo, waut kaun ekj fa die doonen?" Dan vetald dis Maun, daut een poa Wäakj trigj, wiels du de Glausfabrikj besieekjen kjeemst, un du de Wieed sädst: "O wee, woo woat daut en de Hal doch sennen?" No däm hab ekj jiedet Mol doaräwa nojedocht, wiels ekj de Däa opmoaken deed. Hab ekj jiedet Mol aun de Wieed nojedocht, waut du sajen deedst. Soo ekj kjeem vondoag no de Kjoakj, om Jesus aus mien Har un Heilaunt auntonämen, wiels ekj daut kjeenmol nich erfoaren well, woo de Hal woat sennen. Soo dis Prädja, dee erkjläad disen jungen Maun de Erleesunk. See kjneeden sikj toop han, bäden, un dis junga Maun, dee neem Jesus aun aus sien perseenlichen Har un Heilaunt. Hee brocht aules en Ordnunk un läwd wieda fa Jesus. Von dan aun wieda haud dis Maun kjeene Angst fa daut Fia, wan hee de Däa opmoaken deed. Hee kunn sikj nu wieda opp de läwendje Hopninj, dee wie en Jesus Christus auleen finjen doonen, veloten. Ekj hop, daut jieda eena, waut dit horchen deit, dise läwendje Hopninj uk aul haft. Wan nich, vondoag es noch de Jeläajenheit, Buße to doonen un to de woare Erleesunk to komen. Morjen es de Jeläajenheit veleicht aul nich doa. Gottes Säajen un hab wieda eenen jesäajenden scheenen Dach.